Cu. Ha thlah lai hi. Kal kho lo ma kal kho lo thei lo. Hringnil del in ummi kan ram dawte mi ramdang he tahchun awk ṭha lo e. Cung fadi le cerlian thla tang pa bang kan in bi zun tawn e hei eng chin law. Chinmi ka sinak, Pathian thimmi ka sinak, le va kawk nun zia dawh, Chinmi nih kan philh lo. Kan phun kan holh, miphun khat kan sinak, ni Pathian sunparnak, le lianngannak langter. Chinram cu cuam, cim lo par bang ngai dawh, Pathian kut ne a lang, Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawtnak, iang a thlung hleitertu, pupa hna nunpi mi, dinnak felnak kan ṭan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho. Chinmi sinak an nun ai seh buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei. Chinfa sinak an hngilh lo. Chinram cu cuan cinglo par bang ngai to Pathian kut ne lang Chinmi nih kan dawt e Chinram dawhnak iang a thlun hleitertu pupa hna nunpi nih dinnak felnak kan than. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nung ai seh chih buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chinfa sinak an philh lo. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nun ai seh chih buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chinfa sinak philh lo. Hringdildel in ummi kan ram dawt e, mi ram dang he tahchun awk ṭha lo e. Tlangcung hlei le sentry nih an thuami Chinmi kan mit para na chuang khun e. Na chuang e, na chuang e, Pathian khuasung khua vun chuan kin sil thli vun hran chan kin cung zing e thangṭhat e kan dai lo e cung zing kan bawi ni e kilveng seh law. Duhdawnak nih na mi lung a lamter, meiang nih mangbawi sunparnak langhter. Cung fadi le colian thla tang pa bang kan nin bi zung ne hei em sin law. Na chuang e, na chuang e, Pathian kut sung, khua kan chuan dik thil thli vul ṭhan caan kin. Cung zing e, thangṭhat pe kan nai lo e, cung zing kan bawi e, kilveng selaw. Na chuang e, na chuang e, Pathian kut sung, khua van chuang dik thil thli vul ṭhan caan kin. Cung zing e, thangṭhat pe kan nai lo e, cung zing kan bawi ni e, kilveng selaw. Pathian zale Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun, ai se chi buin, Chin nu zong nih Chin pa caah tiin, an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an philh lo. Pathian zale Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun, ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an philh lo. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team hika hmunhma kan rak lang ṭhan i caan ṭha kan petu Pathian a hmasa bik ah a min kan thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Kan miphun dothlennak ah lungrual tein kan kal cuahmah i kan dothlennak caah a herhmi hriam le nam, thilri i zohkhenhnak vialte ah kan tlamtling chin lengmang i kan ṭhawng chin lengmang. Tuzaan hi Camp Victoria lei in kan pu a simi Chin FCNA chimnak nawl chimphuannak nawl a neitu Pu Ṭhet nih a rak lut lai. A rauh hlan ah a rak lut lai. Tu lio ah kan ram ah zeidah thil cang? Nihin ni ah ralhrang Kalaymyo in Falam lakkar ah zeidah an cang? Falam in Hakha lakkar ah rak ra hna sehlaw zeidah an cang te lai i cun thlanglei Laitlang ah ralhrang hna an rak kai i zeidah a cang te lai? Chinram ah ralhrang hi rak kai kho dih hna sehlaw zei thil dah a cang kho timi tlangtar in tuzan ah kan mipi kan miphun kan dothlennak caah zei hi dah a biapi ah kan chiah awk a si zei hi dah atu lio ah kan tuah awk a si timi kha fiang taktak in tuzan ah Pu Ṭhet Ni nih a kan chimh khawh lai zumhnak kan nei. Atu hi a van i timh cuahmah lio si amah kan van hngak cuahmah lio a si. Vaurawng phei share rak kan tuahpiak u. Vaurawng cu kan miphun dothlennak caah mipi tampi he hmunkhat ah rianṭuannak a ngeimi kan si. Nihin ni chun ah zeitluk in dah vaurawng rianṭuannak le mipi i bawmh in kan miphun chungah rianṭuannak a um ti cu kan rianṭuannak hmaneh vialte kha a rauh hlan ah mipi nih thaizing kip tu ah nan van theih te lai i Vaurawng zong nih zei bantuk in dah CNF CNA kan ralkap hna caah phaisa zeizat dah kan kuat cang timi kan in thanh khawh hna lai. Mi dik dam lomi hna kan zohkhenhnak hna zeizat dah kan kuat zei bantuk in dah phaisa kan hman timi tiang zong kha mipi sinah kan chim khawh lai. A caan a za cang tiah kan ruah i cucu zeitluk in dah khuaruahhar in Pathian nih Chin miphun chungah rian a ṭuan ti kha nan mit nan hna nih theih lai nan mit zong nih a hmuh lai. Cucu kanmah zong kan i ngaih taktak mipi sinah van thanh dingmi kha kan i ngaih taktakmi kha a si. Le cucaah cun a rauh hlan te ah nan sinah thawng fiang thawng kan van in thanh khawh hna lai timhtuahnak kan neih cuahmah lio i atu cu Pu Ṭhet van kan khuallian le mipi donnak caah kan Morning Star biakku nih hla van kan sak piak seh law cu chungah cun Pu Ṭhet a rak luh khawh lai zumhnak kan nei. Biakku nangmah caan. Hello, bomoi kai lo. Atu i ka rak sak dingmi hi Chinram caah Chinmi ti si le a phuahtu hi Phunlian Cung a si. Maw Chinram le miphun kan sunsak kan dawt khun maw kan ram nau bang a kan awitu vaca ram par tlan bang kan lenṭi tikah ni nu liam la law kan ti lai. Chin miphun caah lungpur in luntang ah kan hram lungkam la kam nu Chinram caah ram sung dawtertu kan chokhlei par par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei riak chin u si. Chin miphun khuai cio bang an kan ṭhen hmeltertu kan innpa an hleng dawtnak a si. Chin miphun himnak ca ṭuanvo kan ngei cia. Chin chung chuak dawtnak sungkhun lai. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hrang. Lungkam la kan luchin ram caah ram sung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei riak chin u si. Chin chungkhar kan phun ta ṭial dawh reng ngei tangah kan bel sam bang ṭhen um hlah seh. Kan rosung cu dawtnak rualremnak siseh kan Chinram hi dawhnak par seh. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hram lungkam la kan luchin ram caah ram sung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei riak chin u si. Ram sung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei riak chin u si. Thiam tuk eh. Biakku hla thar si te, hla thar ma si hla ṭhing. Kei ka ca cun ka sa bal lo voi khat saknak si. A ho phuahmi na ti kha tu kha na van chim maw? Chim Phun Lian Sung. Oh. Rak phuah cia tukmi amah a phuah tu ca cun hlan tuk cang. Sia Phun Lian Cung hi a hla phuahmi hi an ṭha. An van sakmi te hi kan i lawm taktak. Atu hi Pu Ṭhet hi a line ma a van vei ṭhan lo ma atu hi a van lut kho deuh lo si hi. Sia cun tuzan ah a rak kan zohtu mipi vialte tu hi Pu Ṭhet zong hika hmunhma tuzan i rak ṭhut i tlang van au dingmi kha chim dingmi thanh dingmi tampi a neih caah khan amah zong a van i ngeih ngaingaimi a si. Asinain duh ning in line kha a ṭhat lo caah khan atu hi kan van i chawn cuahmah ko bu ah khan a van luh khawh lo bia kha a si. Lungsau in van i hngak pah usih law khati khan Pu Ṭhet a luh hlan vial kha hika hin keimah nih hawi hlan tiah tulio kan dothlennak boruak dirhmun sining te kha ka lung ummi le thil sining hiti hin kan ruah awk a si tiah keimah nih ka ruahmi kha ka van chim lai i nan ruah ning cio zong kha a si lo kho men. Asinain a kal ning ding cu hiti hin a si hlah maw ti kha van chim ka duh ko. Cucu zeidah chim ka duh ti si ahcun a liamcia caan ah Vaurawng zong nih zan fate kan rak au i 10 million project kong kha a si. 10 million project kong kha a si. CBC USA CDF bia hi kan chim tikah hin a uat tete zong kha ṭha tein van kan ngaih piak pah u law kan fiannak deuh ding ah khan CBC USA CDF Supporting Team ti kha a si. CDF min kha an hon hmanmi te kha a rak si. Hi zawn te hi keimah zong nih ka rak halmi hna a rak si nain a rem ko tiah an hei ti caah khan aa khat ko an ti caah hi zawn te hi CDF min theng te nan rak langhtermi hi ti kha hal zong ka rak hal bal hna. Hi zei bantuk a si hmanh si le kan miphun chungah biaknak lei a kan hruaitu kan pastor te nih thlacamnak he Pathian nih kan miphun dothlennak caah ṭuan ding rian a kan khinh ve ko, kanmah hrimhrim kan thawh ve hau tiah an i timh i CBC USAP nih kan ral dohnak caah hi bantukin sporting team an rak dirhmi hi keimah ka hmuh ning in cun le ka ruah ning in cun thil ṭha ngai ah ka rak ruah ko. Zeicahtiah cun kan dothlennak pi ah hin kan pale taktak biaknak a kan hruaitu biaknak i biatak te i an kan thawhpi lo a si ahhin cun kan thazaang a ṭhawng kho lai lo ti kha kan rak zumh ning cio a si. Le hi bantuk i an rak thawh ve tikah biaknak lei in kan raldohnak caah thathawhnak pi lungthawhnak le a herh timi ruahnak an hon neih i kan raldohnak caah hi bantuk rianṭuannak an hon neihmi kha mi tampi nih kan rak lawmh hna i a ṭha tuk tiah kan rak ruah. I cu kha an hon dirh cang in ka in khan zei bantuk in dah rian kan ṭuan lai timi kha an hon i dap i anmah CBCUSA church chungin 10% kha thawh i kha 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 budget suai i khati khan kha budget an tinco vomi te kha kha sporting team nih khan kha budget kha hman i kan miphun dothlennak caah khan tawlrel ding kha an si. Le asinain zeidah thil a hon chuak kan ti si ahcun kan miphun dothlennak kan zoh tikah hriamnam hi biatak tein a hmun kip a ken kip lo i kan zalh lo a si si ahcun atu ning i hriamnam lopi hin cun kan ralkap ṭha ṭha kan mino ṭha ṭha hi a rauh hlan ah an vaivuan dih lai. Hriamnam lopi cun dothlennak ah hin sau an um kho lai lo timi kha ruahnak a chuak. Cucaah cun a lam kip in zei bantuk in dah hriamnam kan zalh lai timi kha aho bantuk thinlung chung zong ah a rak ummi si. CNF CNA kan pale zong nih hetchet tiah an rak i zuam ve i an tuah khawh chung cu an rak tuah ve. Asinain minung kha an rak tam tuk tikah duhning in hriamnam cawk cu a fawi lo, hriamnam phurh cu a fawi bak lo tikah khan a zeiti hmanh in hriam le nam zalhnak ah khan duh a rak tling kho hrimhrim lo. A rak tlamtling kho hrimhrim lo. Thonghlawt le thalpak in ral an rak doh tikah zen thong hmanh hi thonghlawt zen thong hmanh hi India ram in rak phurh a si i cucu cu zalh khawh bikmi a rak si. India ram ah khakhan Aizawl hrawng ah Mizoram ah a hlan lio i rifle timi pawl kha rifle kha van khomh van khomh si hmuh zat kha a tom tom in van tom si kha rifle kha van cawk i van phurh i khati khan kha kha meithal hriamnam ṭha pawl ah a hon i cang. Kha tikah a zei si hmanh si le a lam kip in hriamnam hi zalh a hau ko in ramdang hna in kan phurh khawh dingmi kan tuah khawh dingmi thil a um hnga maw zei bantuk in dah lam dap seh ti kha si tikah CBC USA kan pa le nih atu bantukin ka dang hmun dang ah kanmah ram chung si loin kan pawngkam ram si loin lamhlatnak ah hriamnam kan zal lai i kan phurh lai timi kha timhtuahnak na hon i nei i anmah mirang miphun a simi midang miphun a simi bochanmi hna le rian a ṭuan khomi hna agent pawl he i chawnh biak in hmunkhat ah rian ṭuan ding kha timhtuahnak an hon nei. Kha tikah khan timhtuahnak an hon neih tikah ah kan ti khawh bak ko lai timi kha an hon i zumh tikah atu project kha 10 5 million project hon chuak. Cu 5 million project cu a zei si man le a tlawm tuk a za lo 10 million project siseh ti kha hon si kha 10 million project kha hon chuahpi ṭhan a si. Kanmah vaurawng zong nih tak tein tlang kan rak au i kanmah vaurawng hrimhrim in hin mipi nih zeimawzat phaisa pikpa nan hon thawhmi he khan tingruk bak kanmah vaurawng nih phaisa hman awk phaisa a chuah hlan deuh ah khan vaurawng nih tingruk bak CBC USA sporting team sinah khan kan rak pek ve. Zeica kan pek tiah cun an cawk khawh ko lai an tuah khawh ko lai timi kan rak zumh. Pathian nih a bawmh hna lai timi kan ruah i kan zumh bak ve hna kan pek ve hna kan aupi peng hna i kanmah vaurawng zong kha hi project ah hin zeitluk in dah a si khawh chung thazaang kan chuah lai timi kha kan i zuam ve kan chuah ve. Mipi zong nan tha tho i he chet tiah a bik in Thantlang peng chung le Hakha peng chung nih cun a khua tete zong nih khan hachet tiah nan hon thawh nan hon phaisa kha nan hon chiah i 10 million cu a tling taktak. 10 million a tling taktak mi kha hetchet tiah rian cu an hon tuan ve an hon i zuam ve ko nain a lakkar ah rian tuan kan timi hi kanmah lei kap lawng ah hetchet tiah i zuam in kan rian tuanpi hawi hna kan partner kan ti ko lai cu kan tuanṭi hawi hna nih an i zuam ve lo maw asilo si le an tlamtlinh ve lo a si ahcun thil kha mah duh ning in mah duhnak lawng khua a kal khawh lo ca khan atu i CBC USA kan pa le vialte zong nihin ni tiang ah a phi a chuak lomi bantuk tinh ning in thil a kal khawh lomi kha a hung cangmi kha si. Lekha vial tiang kha siseh zei bantuk a si hmanh si ah a rauh hlan ah CBC USA zong BT meeting an nei lai i zei bantuk dah hi plan hi an kalpi lai i zei bantuk dah rian an ṭuan ṭhan lai timi kha cu ceihkhannak an nei ṭhan te lai a ṭha bik in CMS CNF CNA kan pa le he sina seh CBC USA hruaitu vialte hna he siseh kan miphun ca a ṭha bik in khuakhannak an neih lai tu kha kan zumh i aho cio paoh zong nih thlacamnak in kan miphun dihlak in kan rak ṭan ding kha a biapi ti kha van chim ka duh. Le hi an tlamtlin lonak maw an tlamtlinnak ah maw thil hi rian het chet ti an i zuam he chet an tuah cuahmah ve mi thil cungah an an rak chim ning bantukin thil a si khawh lo tikah nan chim ning bantukin thil nan tuah khawh lo tiah kutdong in mi cheukhat nih fak tukin kan sawh hna tikah kap khat ahcun kan i ruahchanmi bantukin thil a kal lo tikah mipi kha kan mawh lo ti khawh a si. Asinain fakpi khua ruat ahcun kutdong i a sawhtu lila hna zong nih kan tuah khawh lomi thil anmah zong nih tlamtling seh ti an duh tuk komi thil a va tlamtlin khawh lomi dirhmun cung kong ah khan fak tuk i kan i timi online te hna in hechet tiah kan i timi kha kan caah thil hlawk pakhat hmanh a um lo. Cucun ralhrang nih an kan theihnak ding ca zong ah khan hi kong hi media te hna phun phun in kanmah le kanmah i feihnak le i siknak le i tinak vialte hna khi media te hna i chuahpi kha kan ca hlawknak pakhat hmanh um lo. Tha tein bia i ruah khawh si, i chimh khawh si, i ton khawh si, meeting tuah khawh si, i kha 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 leng chuak loin kanmah tein a herhmi te kha tha tein bia i ruah khawh kha a si ko. Cucaah cun pumpak in media tete nih maw khuazei maw hawi hlei thil theipi cha in thil sining taktak a chung zong theih huaha lem lo, zeihmanh rianṭuannak zong tel lo, kha ca zong i phaisa thawh lem lo zong va si kho men, kha pawl hrawnghrang i media hrawnghrang hechet ti i cuti ne khati ne ti nan au lengmang mi hi cu a caan a si lo, a dik lo. Hihi ngol ding si. Ralhrang nih an kan kan ral pawl nih an kan theihnak ding ca zongah thil ṭha si lo, thil dawh si lo. Khuakhangtu nih an khan te ko lai, khuaruattu nih an ruat te ko lai, rianṭuantu hna nih a ṭha bik in an ṭuan ko lai. Kan miphun nih kan dihlak in kan duh bikmi cu kan dohmi ral tei si. Cu kan dohmi ral tei khawhnak hnga ding caah cun kan herhmi hriamnam neih khawh a biapi. Cucucu kan miphun nih kan dihlak in kan duhmi si ko. Cucucu kan i tinh ning le kan duh ning in thil a tlamtlin lo ruangah kanmah le kanmah kha mawh i phurh tuk hlah usih. Mawh kan i phurh tuk si cun kanmah kha kan sung. Kanmah kha kanmah tein kan sungh kha si ko. Cucaah cun kan kan kanmah caah hlawknak pakhat hmanh um lo. Cucaah kan ral tei khawhnak hnga ding caah biatak tein lungrual te tu in kan dihlak in lungsau tein tutan kan dothlennak ah hin lungsau tein zei thil kan tuahmi paoh hi lungsau tein tuah ding khi si. Lungdongh fawi tuk ding si lo, thachiat fawi tuk ding si lo. Kan tei hlan lo kan doh lai timi tinhmi he dawh kan kal kan kal kha ho cio paoh kan i tim kha ni khat thla khat thla hnih men si lo sungh zatlaknak zong a um kho kan dothlennak ah hin tampi Thantlang khuapi pi zong kan sung khi tluk in an kan duh an kan khangh inn hi Kawlram chungah inn thong 30 leng ralhrang nih an khangh cang minung hi thong minung hi zeizat remruam dah an kan thah an kan nawn cang cu tluk cu kan dothlennak ah hin a lam kip in chawlva zong sungh zatlaknak a um lai mipum zong sungh zatlaknak a um lai inn le lo tia zong sungh zatlaknak a um lai a phunphun sungh zatlaknak kha kan dothlennak ah hin kan tei hlan lakkar le kan kal cuahmah lio ah hin kan i doh cuahmah ah hin a phunphun in sungh zatlaknak a um lai kha bantuk sungh zatlaknak ruangah kanmah le kanmah i dohnak um hlah seh i tinak um hlah seh hmunkhat te ṭang peng ko hna usih kan doh dingmi tu cu kan dohmi ralhrang le ralhrang lei ah a ṭangmi lawnglawng hi kan doh ding hna kha si cu a dotu ding cu ralhrang domi paohpaoh kha hmunkhat ah kan ṭang i cucu kan ral bik ah kan i chiah ding si kanmah le kanmah maw fak tuk in i do sual lai u ci i ti sual hlah usih ti kha tuzan ah hi khurkhuaruahnak he hin kan miphun dothlennak hi kan kal ah a ṭha rua ti kha keimah hmuh ning ka ruahnak a si. Nan ruah ning zong a si lo kho men. A lakkar ah pumpak in media hrawnghrang ah vuivai tuk le zai tuk le khi a herh lomi kan tlamtlin pek tlamtlin lo pek ah hi te kong te hna hi media hetchet tiah chuahpi phung a si lo hriamnam kong a si secret hriamnam kong a si timi kha mipi nih thei u ti kha tuzan ah cute cu ka saherhmi keimah nih ka hon chim mi si nan ruah ning le nan lungtlin lo ning zong a si kho men sinan kei cu lungsau te tun zei paoh hi a ṭha bik in khuakhan lairelnak in rianṭuannak kan pehzulh tu kha ka duhmi a si cucu cucu keimah abo tuzan ah hawihlan tiah puṭhet hi a rak lut khawh hlei lo caah khan khate kha vial kha ka bia van dongh ta rih seh law bet bet nih hla van kan sak piak ta seh law Betty nih. Hello, Pu Mawi ka lawm. Nangmah kan herh bik timi ka rak sak. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan herh bik. Kan nunnak caah hin nangmah kan herh bik Bawipa. Nang kan ngeih cun kan nunnak tlang a tling Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan duh bik. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan thim bik e. Kan tlaihchan bik, kan thlah hrimhrim ti lai lo. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan dihlak ca Bawipa nih caan hang pek pek ko seh. Kan i lawm. Pati. Tu hi puthet cu a phone line nung bak lo eh. Sia cun zei si hmanh si le puthet cu kan van lungsau in van hngah rih cu a hau i Pu Thawng seh nangmah ka van in sawm hmasa lai. Na siaherhmi van tawng ta ve ko. Mawi chim ding bia zeihmanh kai rel i miphun um lo. Bisan mu zei paoh lungchuak ko van chim cu ṭha la lo le. Pu Alex tu seh ka van hoi la. Pu Alex seh. Kai lawm Pu Mawi. Sinain zeilo keimah biachimnak nakin zeilo kha kan medical team rianṭuannak kong kha Pu Mawi nangmah nih van kan fianh ta law zeilo biahalnak zong a um in ka theih caah khan tu i Aizawl ah medical team rian kan ṭuannak cucun Delhi ah rian kan ṭuannak committee in kan thlennak kha tlawmpal te van fianter ta law update tuah pah in ti kha ka van nangmah tu ka request ka van in tuah le ka van tuahnak chen a ruang zong hi medical kan tuahnak le atu i ral ruangah hliam a tuarmi kan ralkap hna anmah lawng hmanh si loin khi pakhat khat ruangah bom ai lamh sualmi ti bantuk a phunphun nihin ni kan tonmi cu chim hau loin kan mipi nih zapi te kan theihmi si ko caah khan Hika vaurawng hmangin mipi hna nih Aizawl ah Delhi ah hi hliamkhuai tongmi vialte i thlopbulnak le i zohkhenhnak hi rianpi cal ngaingai ah vaurawng zong nih kan i khinh ve mi kha mipi nih theihmi kha si. Cucaah cun hi hnu hmailei zong ah ral a dih lo ahcun a kal thluahmah ding a si. Minung kan si caah kan ton dingmi thil kha si ko caah khan tu tiang zong ah tampi kan ton cang le Khrihfabu in nu bu in mino in van zuan hnawh ngaingai kha kan hau peng ko. Kong ci si kan kan hmanmi herhmi phaisa khi a caan caan ah cun ruah lo pi khin a ting ting khin kal a hau. Zeimaw caan ah cun thlafatin kan tuah tawn ning te khin punghman deuh te kal caan zong um ve. Le cucaah cun mihi kong he pehtlai khan tuzaan ah pumoi hi kanmah vaurawng in kan thenh tawn bantukin cungte Pu Nanuk Cung le hika Pu Mawi hi mah medical team ah a bikin rian vaurawng nih kan pekmi hna an si caah khan a hi kong hi pehtlai in Pu Mawi nih khan a van fian cem caah khan amah kha van request mi si le medical team kan riantuannak kong pehtlai update kha nangmah lila nih Pu Mawi van kan tuah ta law tiah caan rem si rua tiah khan Pu Ṭhat hngak pah in. Hello, siseh Pu Alec, ka lawm. I tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte atu i Pu Alec nih a van ka request mi emergency medical team kong hi van chim hi a herh ngaingai ko. A liamcia caan zong khan zeimawzat te thawngthanhnak tete kha cu kan nei pah lengmang nain a theithiam lomi zong nan um kho caah van chim ka duh. Cu khawh cun nizan tihni hrawng zei bantuk hika hin media mizei media an si kha kan thei lo. Media nih maw, media zong nih an hon ṭialmi te kha nan hon hmuh. Cun Dr. Pari nih ca hon ṭialmi te zong kha nan hon hmuh i kha zawn te zong kha kanmah vaurawng lei kap in van fenh kha a herh ko rua taktak in i duh tuzaan ah Hi kong he pehtlai in van chim hmasa ka duhmi cu kan miphun dothlennak a si caah hin zei thil paoh hi ruah lo pi lawng tein emergency lawng tein thil hi rianṭuan a si kan i thok i meeting hmanh ṭhi ṭha in kan tuah lo. Cu cu meeting hmanh ṭhi ṭha i tuah lo bu in cun a herh cu teh kan ti ne lo ahcun hi thil a si khawh ti ṭung lo ti in khin a herhmi rian paoh kha rianrang taktak in kan kal i cu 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 caah cun atu a liamcia kan kalmi chungah hin rianṭuannak tete cio ah in chambaunak tete zong a um kho. Mipi lei kap ah nan lung kan in tlinh lomi hna, kan in ton lomi hna zong um kho. Asinain a ruah zia nan kan thiam ko ti kha kan hmuh khawh i thatho tein nihin ni tiang cu rian cu kan ṭuan i kan i khih awmi kha a si. Le emergency medical team kong he pehtlai in hin a pakhatnak te ah cun zei bantuk dah emergency medical team kan rak dirh timi te kha ka van chim ta lai. A hmasa bik ah a zei si hmanh si le hika vaurawng ah ram chung lei ah Thantlang khua hon kangh i hon chuah dih a si tikah khan sizung i piahnak, mizaw i piahnak le i thlopnak le si te hna kha a um ti lo. Kan doctor te pawl kha khati khan ralzam dirhmun in khan an hon um ve dih tikah khan Thantlang a biapi bik in Thantlang peng mipi a zawmi kha thlopnak um ti bak lo. Tikah kan doctor te pawl nih khan zeidah an rak tuah ti ahcun mobile clinic team an rak i ti i cucu cu an rak dirh. Mobile clinic team an rak dirh i cucu atu Dr. Nu Mang le Dr. Sharon nih khan an rak hruai hna i khate khan doctor te paohpaoh kha hmun khat ah an rak hmun khat ah rian an rak ṭuan. Cu tikah cun a hi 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 kan zuan hnawh hna lo ahcun a si khawh ṭung lo, kan dirhkamh hna pei hoh ve hi tiah khan kan ti. Anmah lei kap nih khan nan kan dirhkamh kho lai maw timi halnak kha a um hmasa. Tikah ah ziah hi kan dirhkamh hna lo ahcun a si khawh ṭung lo kan ti tikah kanmah vaurawng kha chun ah biaruahnak kan van nei i kanmah vaurawng team kha a zei si hmanh si le pumawi nangmah nih kan van kan hruai law pu Cung te nih hin in bawm in bawm seh an ti. Kha ti khan emergency medical team kha vaurawng nih kan van i khinh colh i ramchung lei doctor pawl kha phone ka van chawn hna i kha ti khan mobile clinic team pawl he khan pehtlaihnak kan van nei. Le a zei si hmanh si le kha hi rian hi rian hme rian hme tuaite a si lo caah emergency medical team tiin thleng u sih law, tuah u sih law, van i pehtlai u sih law, rian biatak deuh in tuan u sih ti khan kan hon ti. Emergency medical team in khan kan van dir i cu ahcun CNF CNA i biaknak lei i a kan hruaitu, Chiang Mai lei i a kan ṭhi hruaitu Chiang Mai Yuan Ci kan ti ko lai cu Pu Biak Pum Pu Biak Pum Dr. Dr. John Camp Victoria i Dr. Tawan khan a rak simi Dr. John Dr. Numang Dr. Amos cun Dr. Sharon cucun keimah Cungte tiin khan emergency medical team kha khati khan kan van dirh i khati khan meeting kha keimah nih khan ka van hruai hna i khati khan zei bantuk dah rian kan tuan lai timi khan van i pehtlai i atu i tikir sizung te hna i mizaw zohkhenhnak thilri vialte ti ko sila tlangpi in cucun Camp Victoria i zong i an hmanmi pawl thilri vialte ti bantuk cucun kan ralkap i fat eih tiang in kan rak zalh i cu ahcun dawla in a ting in kan vaurawng nih budget kan rak chiah colh i kan rak hman. Cucun kha mobile clinic i a rak vakmi caah khan motorcycle kan doctor te caah khan motorcycle hna kan caw an i nguh lo an motorcycle hna kha rawk tiah motorcycle kan caw cu khawh in cun kha motorcycle kha datsi rawnnak zong kha an nei hlei lo tikah minung pakhat ah tinghra in thakhat ah tiin vaurawng nih kan doctor pawl kha datsi kan rak rawn piak hna i cuticun emergency medical team kha kan van i ranmi kha a si. Lakha tikah hliam tuarmi kha an hon um cang i kut kebul an um ti kha thawng an van kan thanh i Delhi ah a phanmi pakhat pahnih pahnih pathum an rak um ti kha thawng an kan thanh. Cucun a dang tete zong kha aa hliammi kha an hon um tikah a ziah hi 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 kutke bunhnak hi zeitindah kan tuak lai timi kha bawmh halnak a hon um tikah a zei si hmanh si le kutke bulhnak ca hin ke pakhat ah India phaisa in ting khat le thong sawm nga siseh kut pakhat ah ting khat siseh cucun mit pakhat ah mit pakhat zohkhenhnak an India thong sawm nga siseh ti khan vaurawng nih khan meeting kan han tuah i kha meeting i sungphet chiat ning in khan atu bantuk i kut ke tlamtling lo kha bawmhnak kha kan hon tuah. Cu rualrual cun Aizawl i atu i CRCM kan timi hna team khi CDM pawl an rak zohkhenh hna i khati khan mizaw tete zong khan rak um pah tikah khi hna kha anmah khi inn hlannak zong an nei ti lo tikah rawh ralh kha an i tim cang. A rawk ding khan an an um cang tikah khan a zei si hmanh si le inn hlannak tiah khan atu kan nu bu pawl he khan thong nga veve kan van thawh i thong hra inn hlannak kan van bawmh hna. Kha khan hihi kanmah nih kan zohkhenh hna lo ahcun kan mizaw pawl a si khawh ṭung lo kan hon ti tikah kan hon ceih ṭhan i anmah he khan pehtlaihnak kan hon nei i budget kan hon i siam ṭhan i cuticun atu i Aizawl i kan mizaw zohkhenhnak inn inn hnih inn khat a rak si inn khat hlan chap si inn inn hnih man le thlakhat ah ting hnih le thong sawm nga India ting hnih le sawm nga in budget kan suai i ambulance pakhat kan cawk i cucu mizaw phurhnak ah hman a si i staff drone an um. Cucun atu ah khin amin men te staff phun i kan hmanmi lahkhah ei kan ti ko lai cu laksawng te kan pekmi hna khi Aizawl ah khin minung pathum drone he cun pali khan ah an cang. Cucu Aizawl he kan van i pehtlai. Kha tikah Delhi lei kha kan kutke kutke a bulmi pawl kha umnak an nei lo i anmah chungkhat inn ah an um tikah a a zei si hmanh si le inn hlan a hau. Aizawl lei Delhi lei hi hodah kan contact lai kan ti tikah a zei si hmanh si le Dr. Pari kha contact ko usih ti kha Dr. Saron he khan kan van i ceih i Dr. Pari chawnh ah ṭha ko ti kha kan hon ti tikah Dr. Pari kha keimah nih ka chawnh i Dr. Pari zei si hmanh si le ka kut ke tlamtling lomi dam lo pawl hi Delhi an rak phak tikah nanmah thotho nan re theih a hauh ko caah zei si hmanh si le hihi nangmah nih kan bawm law hmun khat a rian ṭuan ṭi usih law na kan telpi kho hnga maw, na kan bawm kho hnga maw ti kha ka hal tikah a ka ti ve mi cu a atu zong ah minung pahnih pathum cu an um le sizung i va kalpi kha cu kan atu i CRC Chin Human Rights Organization i atu i coordinator director aman hman coordinator deuh dah si atu Cungdawt atu kanmah Vaurawng team zong ah a hon i telmi khi Cungdawt nih khin a rak zohkhenhmi hna kha an um i mi inn ah ummi Cungdawt sin zong ah a rak ummi kha an um i kha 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 ti khan an rak ve ka rak ve pah ka rak ve tawn hna ti kha Dr. Pari nih a chim le cu tik a si ahcun cuti a si si ahcun a zei si hmanh si le nangmah nih kan bawm law hmunkhat ah ṭuan ṭi usih law kan kut kut ke tlamtling lo ralhriam pawl hmai le zei chim awk a ṭha lo, zohkhenhnak chiah peng a hau kan ti tikah Dr. Pari nih a timi cu ah zei si hmanh ah kei cu zeidang cu kaan bawm kho hna lai lo i ngunkeng Nan phaisa balte cu kan ken piak khawh ko hna, phaisa kengtu cu kan bawmh khawh ko hna tiah a ti. Cucaah kha, kha tikah khan a si ahcun phaisa cu kan ken piak ko. Cun phaisa ken piak lawng hmanh si lo hi ka lei ah zei si hmanh si le nangmah hi contract person in um ko, nangmah le kanmah tu hi chawn usih law hi kan a herhmi tete cucu tuah ding kha ti tuah ding timi tu hi a si khawh chungin rak kan bawm ko ti khan kan ti. Le Dr. Pari he khan kan i chawnh ning te cun kan hon ti tikah staff lak a hau a ti. Staff pakhat Eli kan timi te atu i a tuan pengmi khi kan hon lak i tha tein laksawng te kha thlakhat ah a hmuh tawk cin te kha kan pek i nihin ni tiang Eli khi rian a hon tuan. Kha khan caan zeimawzat kha kan hon kal tikah khan ani Dr. Pari te nih khan atu i an hon dirhmi Samaria ministry ma si kha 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 an van dirh. An van dirh tikah khan an van dirh tikah kannih kan thei ti lo, kannih kan thei ti lo tikah khan vaurawng nih khan kan thei bak ti lo kha an dirh kha hon um i a neh hnuah a Facebook phei ah ca hon phawt mi kan hon hmuh tikah e ziah hi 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 ka hin pei ministry pakhat a dirh hi ti kha kan hon ti le khati khan kan hei ruah ko le adong kha tikah khan kha mizaw pawl kha amah kut ah khan kan chiah ko. Dr. Pari nih khan Dr. Pari kut ah khan kan chiah ko. Asinain mizaw zohtu kha ti tan in khan chiah kha si. Cun kan mizaw pawl vialte sizung an um kalnak le airport i an tlun kalnak vialte zong ah khin anmah Dr. Pari te nih khin motor an cawk i motor an nei cucu kan hman i cucu taxi bantuk khin hman a si i mah kha thlakhat ah thong 30 maw thong 40 maw an hman ning tein khan khati khan bill kha pek peng kha a si. Khati khan an innchungkhur khar in kan mizaw zohkhenhnak ah Dr. Pari te khi an re thei ngai ngai. Kan upat tuk hna. Zeihmanh laksawng te kan in pek hna lai ti zong ah khan an kan cohlang ve duh lem lo tikah khan khati bantuk ti kan nih cu volunteer si ko si an kan ti peng tikah khan khati khan kan i pehtlaih ning kha volunteer in khan a si ko. An re thei ngai ngai kha kan hmuh. Kan mizaw tete kha an hon karh deuh tikah khan inn khat hlan awk zong kha a hla ti lo tikah inn hnih in hlan a hau ko kan hon ti. Inn khat a rak kawl ṭhan i inn hnih kha van hlan a si. Lekha tikah khan a zei si hmanh sile Khrihfabu ah hin mission rian ṭuan dingmi a kan bawm kho dingmi hawi ko tuah usih kan ti kan hon vai i atu i USA i a ummi Charlotte Charlotte Chin Baptist Church timi Reverend Tawk te Church nih kha kha he khan kan i chawn hna i atu Pastor Tawk nih khan Dr. Bawi rak chawn i Dr. Bawi nih khan keimah a van ka chim i kha khan kan i chawn hna i khati khan Khrih an Khrihfabu he khan Charlotte Chin Baptist Church he khan meeting tha tein kan i tuah, bia ruahnak kan nei kan nei a zei si hmanh si le nan ti khawh tawk te khi ka khin nanmah nih mission kan tuan piak ve ko u ti kha kan ti hna tikah anmah zong an i lawm tuk i hi hi pei kan thlacamnak a si cu an ti. Anmah nih ṭuanvo an van kan lak piak i a tlangpi in thlakhat ah hin dollar in thongkhat he hlam hrawng hin kuat peng i cu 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 an phai cun dollar thongkhat le zahnih zathum zong a si ko la. An phaisa kuat mi taktak pawl ka cu kei cu ka theihpi ti hna lo i zeicah ti anmah le kheti khan direct in an i kuat mi si caah khan a herh ning an kuat i an kan bawmhchanh taktak. Anmah Khrihfabu nih khin a herhmi cu cuticun ṭuanvo cu an kan lak taktak. An ei le an din, bazar kainak, ti mei man, inn hlan man vialte zong kha khati khan anmah nih an hon kuat mi hna nih a nguh lomi kha vaurawng budget chungin khan hman kha a si ko. Thlafate khati khan kan vaurawng budget kha te khan hman kha si i Delhi ah hin kan budget hi a ngan ngaingai. Thlakhat ah cu zat kan dih ti chim awk a ṭha lo. Hliam khuaimi an tam deuh a si si ahcun thlakhat ah ting sarih ting riat hna kan dih ko. I an tlawm deuh si le ting thum ting li hna kan dih ko. Khati bantuk in khin Delhi budget a kal ning khi a si i khati khan direct in Dr. Pari kha phaisa hei kuat a si. A bik kan hei kuat le Dr. Pari nih khan khati khan a herh ning in khan phaisa kha a rak hman ko. Le Dr. Pari cungah hin kan i lawm taktak, upat zong kan upat taktak. Kanmah vaurawng lei kap zongah zumh lonak pakhat hmanh kan nei lo. Dr. Pari cungah hin zumh lonak kan nei lo, kan lung a thiang. Amah balte cu kha bantukin ministry dang in a hon on tikah khan Khrihfabu dang tete ah phone chawnh le cakuat ti bantuk kha a hon um tikah Khrihfabu pawl nih an kan chimh. Mah hihi nanmah vaurawng he nan i pehtlaimi si maw? Dr. Pari nih hiti bantukin Dr. Pari te nih thawng an kan thanh le kan bawm hna lai maw an ti. Khakha Khrihfabu pathum pali nih thawng an rak kan thanh tikah ah kan thei bak lo hi zawn te hi cu kan thei bak lo hi kan ti. Kan nih nih cun vaurawng in cu a si lo, vaurawng in cun kan in hal hna lo hi kan ti. Le kha tikah khan Dr. Pari le an pa Dr. Pari kha ṭha tein phone keimah nih ka chawnh i kha bia kan i ruah hna a ṭha lai ti khan ka ti i kha ka khan i ruah ko hna usih ca ti khan bia kha kan i ruah. Kan i ruah hna i cu kong pawl zong cu pakhat hmanh kan chim lo, a hal zong kan hal hna lo. Zei bantuk in thil a cang timi kha kan hal hrim hna lo. I committee te kan dirh lai i a zei si hmanh sile nanmah nupa te nih hin kan ṭhihruai ko u ti kha kan hon ti. I rak i ceih u law nanmah nupa te nih hin ṭuanvo la ko u. Amah balte te cu committee te phun te khi cu kan dirh lai dirh i khati ten hmai le hi tete kal hi a ṭha ko. Nanmah nupa tu nih hong kan hruai ko ti kha kan nawl hna. Le a hmai zarh bantuk ah zarh khat zarh hnih a rauh hnu kan van i tong ṭhan tikah anmah lei kap nih nih khan a zei si hmanh seh kan nih cu committee phun in cun kan in ṭuanpi kho hna lai lo, midang tu sawm ko hna u, a herhmi tu a si khawh chung kan in bawmhchanh ko hna lai an ti le lungawi tein lungnuam tein cuticun anmah nupa hnatlaknak te he committee te ai Delhi ah committee thar te cu kan hon dirh i atu cu committee thar in rian kan hon ṭuan i Dr. Pari te kha hlan ah hetchet tiah a re theimi an si ko, rianṭuantu an si ko, an retheihnak an rianṭuannak vialte hi kan philh hrimhrim lo, kan i lawm tuk. Vauruang zong nih an cungah kan i lawm tuk. Zumh lonak zong pakhat hmanh kan nei hna lo. Alakara media nih zeiti bantuk i bia an va chuahpi mi pawl kha vaurawng i kan thinlung put a si hrimhrim lo. Amah balte tu cu kan tuanbia tu cu cucu a si caah a rak kan zohkhenh tu a si ko nain atu tu ahcun a si ti lo, Dr. Pari a si ti lo ti kha vaurawng Delhi ah kan mizaw hna caah kut ke tlamtling lo hna caah ti bantuk zohkhenhnak te ti bantuk hmang in khin tahchunhnak ah thawngpang hi ka dang hmun dang tete zong ah kan theih tawnmi cu Khrihfabu i bawmh halnak tete kha a hon luh tikah khan Khrihfabu nih thawng an hon kan thanh tikah khan a kan nih vaurawng nih cun kan in hal hna lo dakaw ti tu cu Khrihfabu kha kan nih kan si lo ti tu cu ṭha tein kan chimh hna. Cu pin cu kanmah leikap ah hin hmurka a um lo. Kan hmurka a ummi cu Dr. Pari te le Vaurawng hmun khat ah rian kan ṭuan ti lo. Anmah kha pehtlaih kut ke tlamtling lo le raldohnak ruangah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak caah bawmhchanh le pekchanh nan duh hna a si ahcun committee thar kan dirhmi hna Reverend Dr. Hram Bik Lian te an si. Anmah hi rak contact hna u ti kha kannih cu mipi sinah thawng kan in thanhmi hna kha a si ko. Le hi bantukin mizaw kan zoh tikah hin ral ruang theng ah si loin ralhrang bom te hna aa lamhmi atu a Delhi ah nu hmanthlak upa nawn hmanthlak Matupi nu hmanthlak kha nan hmuh lai. Dr. Pari zong nih hman ah a thlakpi mi kha kha hna kha ralkap a si lo, raldohnak a si lo, mipi ralhrang bom nih aa lamh sualmi nih a ke a hrawh caah a si. Khati bantuk khan midang zong kha an um. Atu ah Kale PDF zong minung pathum an um. Cun YDF zong an um. KKG zong an um. Mi zei paoh CNDF zong an um. Cu vialte cu thleidannak nei lo tein mipi nih nan rak thawhmi, mipi nih kut nan rak samhmi kha kan ral kap miralṭha hna raldohnak i hliam a tuarmi hna caah le kan miphun chungah harsatnak taktak bom ruangah ralhrang nih bom pakhat khat a ter i an i lamh ruangah ti bantuk i hliam tuarmi caah khan kan hmanmi kha a si. Le cucaah cun Dr. Pari te nu le pa nupa hna cung zongah vaurawng nih hin kan i lawm taktak, lungtlin lonak zeihmanh kan nei lo, zumh lonak zong kan nei lo. Hi tluk i rian ṭha an kan ṭuan piakmi hi Bawipa Pathian tu nih umpi hna seh, thluachuah pe hna seh, an rian ṭuannak zongah tlamtling hram hna seh ti kha vaurawng nih cun an innchungkhur khar caah kan thlacam piaknak a si. Amah balte tu cu vaurawng le Dr. Par i te tu kha cu pehtlaihnak tu kha kan nei ti lo. Cucun kan mizaw hna ralruang hliam a tuarmi vialte hna zohkhenhnak caah khan anmah kha pehtlaihnak an nei ti lo ti kha khati kha mipi sinah kan in theihtermi hna le kan thanhmi kha a si. Cucu vial cu si ko seh law Aizawl kong tu cu um ko seh law a tlamtling dek maw na ka hal duh hnawh chan. Tling ko, tling ko. Pu Thet zong hong lut le ah keih bak si kan i lawm. Ka cuti a si sia cun Pu Thet na line a ṭha maw na mui na van lang kho maw nangmah biachim ding kan van in sawm colh ko lai. Pu Ṭhet hi a hmun dang deuh a van ṭhut chung si hnga maw? Hello. Oi. Oh. Wa kha. Ka pu ka vun har ta. Oh, zei te si kha. Bim lo. Kha ka ka man cang ai zong fa te. Lai pai thla ma. A thla ang ta. Okay. Kan i lawm kan i lawm Pu Ṭhet. Kan ten kho ye. Ha line atu bak line kar tha le si. Zingka ni line kha tha ti lo le mu. Kan i lawm tuk Pu Ṭhet. Tu lio update zei thawngpang dah timi nangmah bak kan in hngah ko. Mipi. Elo elo. Ah, ka chim colh lai maw? Chim colh ko. Ah, thok colh ko lai. Siseh, ka lawm. Tu bantuk hi ah Vaurawng hi kan i tong than i. Si ko. Tu lio i update ti hi kanmah lei i kan ralkap pawl cu ka kip ah cu ralrang cu chuak si hoi le ah hika kan tuanti CDF CNDF hi kan local defense vialte hi tu hrawng hi cu ralram ah an um deuh ti kha hmasa bik ah chim ka duh i atu i ralhrang nih kum khat reng lo ration kha an rak i kuat khawh tawn lomi kha atu kha kuat ding cu a bik in cun a vun aa timh ṭhan i March ni sarih in khan Kale in motor kha 30 a ra chuak i hika in anmah ṭhengh tingka hei ti zong kha a rak i tel pah. An motor hi Senabingka civil motor pawl si tikah zeikha hi a phor. Sana a chung thil deuh kan theihnak ah hin a tanglei hi motor a tanglei hi hriam pawl zong kha aa tel kho ti kha si. I an strength an thazaang hi 80 hrawng cu an si i nihin tiang ah an ra chuak le tu kha Falam peng an lut ka lio si i cu ahcun kanmah kan nau le he cu khika a ummi khikan a ummi vei sizing he CNDF he MEPE timi pawl he cun hika lei i CDF Hualngo ti he cu kanmah he tiin khin khi kun khi cu atu khi kan i kah lio si kan ti ko lai. Hi Falam peng khi an lut ka a si rih i ral hi a hrang deuh te lai ti kha cu kan zumh. Tu kan theihnak ah cun paku hrawng kha cu an thi. Kha kha si i tu kha cu lawng kha si lo in kanmah umnak lei nizan hna kha cu CDF Hualngo umnak lei Rih lei hrawng kha nizan zan lei hna kha cu an i kah thluahmah. Hika ummi pawl hi anmah kanmah cu Zoland PDF ti zong kha um ve ṭhiamṭhiam. Cutin cun a si. Cun thlanglei Laitlang kan ti lai. Kha zong kha motor 80 hrawng cu Chauhthu in khan atu kha an rak kai cang. An rak kai hlan te ah hin Mindat CDF umnak kha jet fighter he panga in khan bom kha tam nawn in thlah hna le atu an strategy hi hi ration pawl hi kuat hlan ah kanmah pawl kha vanlawng he khan a tanglei khi cu zeihmanh an um ti lo kan ti lai i a kan ṭih cang le vanlawng he a kan phomh kan phomh i kha kha hnu ah khan zei kha hi request timi an i tim deuh cu a si i cu lawng kha si lo kanmah tamaha tit kan umnak Matupi kuin zong kha hnu lei Matupi in Rezua Rezua Lailenpi Lailenpi in Theboi Theboi in Matupi lut ṭhan ding a timi pawl zong kha kan lampi ah khan ti khawtawk i kan nih kan nau le le an nih local tu CDF Mara ti bantuk CDF Palewa CDF Matupi tiin khan to i kahnak cu um thluahmah. Chim duhmi cu Kalay na rak kaimi hi Hakha Byuha tiang kha cu a kal hrimhrim tawnmi si. Pakhoku Chauhthu na rak kaimi khi Matupi Byuha hi cun cuticun a rak phan khawh ding cuticun a ra tawnmi si kan chim bantukin kha tiang kha cu an phan hlan tiang hi cu i kahnak cu chuak te lai. Atu i Kalay i Falam hi mi sarih ni an ra chuak i nihin tiang cu Falam cu kan phanter kho rih lo. Hi hnu in ka kip in khan cuticun i khamh khawh kha cu kan i zuam. Cu karah vanlawng cu Mindat lei khi ka timi a kah. Cun tini zan, tini sorry zanlei hrawng kha kanmah Camp Victoria zong kha uh, vanlawng kha a ra i bom cu a kan thlak lo. Minmei kha a zam tikah zei bantuk dah si timi hi kan theih kho lo i cu Hakha phan hlan chung hi cu kha bantuk kha vanlawng in cun cuticun an ra tuah rih ko lai timi hi zumnak kan ngei. Hihi kanmah lei ral kong cu a si i zeipu va siseh hi pawl nih hin kan i timhmi kan tlamtling hlan tiang cu hihi cu kan i ruatmi cu hi ral hi cu a hrang hrimhrim lai, a um hrimhrim lai. Hi bantuk tuah duh caah cun si martial law tiang cu tiang cu a kan chuah hnawhmi cu si. A zeitluk kha ralhrang hmah sehlaw kan hnulei ah Pathian a um, kan hnulei ah kan mipi an um. Hi chung paoh hi cu hmunkhat tein kan kalṭi lai. Atu hrimhrim zong hi kanmah CNF, CNA, CDF pawl nih cun atu hi nifatin te kan i tong. Kan i tongnak a chan zong cu kan ram hi kum hnih chung ral hi a thawh cang le kan ral kong kan ram chung kan mipi chungin Ukchuye timi mipi thihruainak kong hi cu a thuk deuh in khan ruat ding khi caan cu a cuh cang kan ti i CNF nih tukum January ah khan ramchung ramleng a ummi Regional Committee Chinland Club upa vialte si khawh tawk kan au i kum hnih chung kan sining kan ram sining kan zoh i a hihi cu kan ralkap thawn a hau. Cu lawng si lo kan ram i miphun sersiam kan ram Chinland uknak hi sersiam ṭhan ti hi kan duh rian hi hmai kan i thlak i atu hi cu rian cu kan ot a kal khawnak ding ah tiin nan thei cia si bantukin kum khat caah 25 million hi rian thawknak caah siseh atu hi ral lei siseh cun kan ram i Chinland sersiamnak Kawlrawn pe Chin pi thawng ti sau yi Chin myu ta ti sau yi timi kan i lak i tu hi CDF upa pawl Ukchuyi upa pawl he zong siseh cu kan MP pawl he zong siseh kan i tong cuahmah i kan i ceih cuahmah. Nihin tiang ah CDF pawl phuai 14 hrawng kan tong cang. Kan tongmi cung ah cun kan tlamtling kan ti lai. Ah hihi zeiruang ah kan tuah duh kan ti ahcun atu hi kan ram chungah mah tein defense force um cio. Mah tein uchuyi an ti le an i tuah cio. Khoika cu dah aa fun lai? Amyota level, national level ah i funnak hmunhma hi hnget tein um rih lo. Cucu CNF nih hmunkhat cucu fun ko usih kan i ti. Zei ruangah kan ti si ahcun CNF nih cun CNF kan thawkka in CNF cu Amyota naingan i usawng hmuh kan tuah lai. Kan usawng lai. Amyota naingan i usawng hmuh a tuah ding party kan si. Policy kan thlak ciami a rak um. Cucaah kum hnih chungah ICNCC zong ah khan he chet kan i zuam. Kan duh ning khi a tlamtling kho lo i a si ahcun CNF nih hi hi hrui lawlaw u si law hika ram chungah ummi data nyuh u chu ye timi pawl tu ICNCC Hluttaw Kawsale pawl he hmunkhat tein thazaang tha hi lak ṭhan ding tiin ICNCC in zong kha kan i din i lam thar hi kan kawl ṭhan. Cu kan kawl ṭhanmi cu zeitin kan tuah lai kum thum chungah CNA hi thong hra si kho seh. Kan ram sersiamnak caah mifim mithiam CDM i hlan lio acozah rianṭuan hlun ti bantuk mifim mithiam vialte hi kum thum chungah thong 30 kholek ding. Cutin cun kan ram hi kanmah tein kan sersiam ṭhan. Cucu zeidah kan ti? Mah tein khuakhan lairelnak kan timi cu si. Nihin ah kanmah cungah zeihmanh um lo. Mi Aung Hlaing ana ting hnu ah kanmah tein rian kan i kawl le kan mipi chawva he hriam kan tlaih. Kanmah tein kan ram chungah Nyudi Euchu Ye hi bantuk zei bantuk kan i tuah. Hi vialte hi thazaang rak tuah khawh lo tu hi tuah kan timhmi cu CNF nih kan tuah khawh hrimhrim lai timi hi kan mipi bochan buin kan ngah. Cu kan tuah khawhnak ding caah kan ram hi a him a hau. Kan ram security a um hau. Kan ram defense kan tuah kho hau. Cucu CNA hi a cak a hau. A cak a hau ka ti tikah CDF hi um ti hlah seh kan ti lo. CDF dirhmun te zong kan zoh. Anmah peng le tlang cio tein khan mipi nan bawmh cio cio i anmah tawk tein ral cu an do. Kanmah he zong kan doh ṭi. Thisen tampi an pek. Kum hnih chung hi kan zoh tikah nihin ah CDF hi an milu thazaang hi a zawr thluahmah in khan kan Cheukhat Rangoon, Malaysia, Delhi ti bantuk hi an kal. An mawng ve bak lo. Duh ning in meithal hi kan mipi zong siseh, kanmah lila zong siseh kan zar pek kho. Hi pawl hi cutin a si ahcun zei si ah hin mipi nih hin zeitluk tiang dah kan cawmcawm. Ram le miphun caah tin phaisa a thawtu vialte nih zeitluk tiang hi dah a kan bawmh kho lai, a kan pek kho lai, an i pek kho lai timi hi kan ruat tik. Ramleng ummi zong siseh, nan re thei. Cucaah hi vialte hi zoh in CNA cak lawlaw in tuah usih law cu lampi nih cu kan kal. Ral timi cu one comment tang ah khin um hi ṭha bik tiin kan ruah. A cak lai a um rihmi CDF pawl he kan cawlcang ti ṭhiamṭhiam lai. Ochoje an timi zong hi atu Ochoje an tuah ciami ah hin hi pawl hi funtom in state level an ti lai cu national level ah hin a bik cun kan ram Chinland government chuak kho seh kan ti caah asinain tawhlan kala a si. Chinland Council pi kan ser lai. Chinland Council pi chungah khan Wanji thana 20 30 kan chiah lawlaw lai. CNF Central Committee hluatdaw pi bantuk a si lai le cuka cu an ra dih lai. Kha vialte kha cu ti kan tuah lai i cucu hriam aa tlaihmi Chinland government pi chuak seh. Chinland government pi nih a ngeihmi ralkap tha ayi chin pi hmi le tamadaw kan ti lai standard army ding chuak. Cutin kal usih timi hi kan duh. Cucu kan kalpi lio ti si i hi karlak i tu i Kawlrawng tawlreltu hna nih tu ah nan i timhmi pawl i commando caah CNA nan timi pawl zong hi chung bawng ah hin a lut dihmi cu si ko. Kan i lawm tuk. Kan i zuamnak cungah kan i zuam. Ram le miphun caah pekchantu kan mipi cungah kan i zuam. Hi ka zong kan ti khawh tawk in kan i zuam ve i tutan ah kan dothlennak hi a dih deng hrawng ah kan tha hi a zor sual lai timi tu hi kan phang. Noi u to hlan ye timi a chuak hnu ah kan mah tein ral kan doh meitha kan i ser kan i cawk kan mipi nih tuah dihmi si. Pakhat ruat ding ummi cu Chin miphun hna kanmah tein kan i khuakhan i kan i lairel tuah lai kan ti le zeihmanh nih an tlamtling hlei tung lo timi hi miphun dang mi dang ram dang nih a kan ti ding hi celh ding khi si lo. Cucaah a dong tiangin nam lawlaw ko usih kan ti pengmi cu si. Cutin cu atu kan i tim liomi le kan rak atu kan dirhmun ral lei siseh Uchuye kan ti maw mipi lei kong ah siseh cuticun tu hi kan i timmi a si. Hi cungah hin thinlung taktak tein i pek cio usih law timi chim bu in ka bia ka dongter tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Pathet. Ah, siacun kanmah lei kap tete khan siaherhmi biahal ding tete ka kan neih mi tete um ahcun khate kha kan van in hal ṭhan lai i ta in line ṭhat lio te si i thawngpang tampi na van kan phurh i thawngpang. Pu Thawng nangmah seh na sermi Pu Ṭhat sin in hal na duhmi a um ṭheo lai lampi kong hna. Van nih pah ding si tu i vai ah hmaichia ni a ṭhumi kan lo la chiat lo ding niu. Pu Ṭhat vai ah peiti ralkap ralhrang rian ralkap ṭuan cu raltuk pah zong in chet te a rak lam pah si ko te. Vai ah zu ding duhmi kha chet te zu in ning pah le chet te an rak ni le chet te vai in kawl holh cun pio pio pa pa bang pei meithal hna bong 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 dia pa pa rak ṭhuat si ko kha kha ta phun zong khan vang kan hliphlau ter pah law a ṭha ko lai kan ti. Si vei a leh zong harsa pah men lai natein ka van chim phot ko lai le nangmah nih leh awk ṭha ding hoih paoh kha cu nangmah nih khan na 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 rem na ti ning hoih tiang paoh kha si ko la le mu. Atu ah hiti a lang i kan van i cuanh piak ning hna cun kan nih cuanh sawsawhnak si ve le ti a lang i kan van cuanh ning ah cun Min Aung Hlaing i vei ah ta timi pawl a van thlah ning van zoh tikah hin Chinram ralkap pawl hi ṭhio dih cang hna usih ti phun in van thlah dawh dang in kan van cuanh ning si. Khattelei thlanglei Mindat lei hna cun kha vialte kha an hong nan van ti. Cun hika i a hong cuahmah mi zong si hna selaw hi hna hi an lamthluan ah hin kham kho sual hna hlah usih law thil cu va cang sual hlah selaw hei ti kha cu vei ah a van har ko na tin ti kham kho sual hna hlah usih law zeidah a cang kho hnga cun cu hlan nak cun 21 22 nak khan cun kan ṭhawng deuh tuk ti kha kan nan ṭhawng deuh tuk ti kha kan van na cuanh ning hna cu si le kan ralkap zong nan ṭhawng kan hriamnam zong tampi nan ṭhangcho tiah kan ruah hna. Hei hi nan ti khawh ṭheo lai ti cu kan zumh. Kanmah nih cun kan bochan bak ko hna. Le hi zawn te hi thil a cang kho hnga dingmi mipi lei zong in ralhrang pawl an luhnak paoh ah hin cun inn khangh le thilri fir kha cu phundang um ko selaw nu zong a ning cang lo an tlaihhrem an luh phot hnu khan cun an thah hna maw an hngawng hna zong ning cang lo an tan hna le kha ta khan hauka hna khan an thlai salam ko le kha bantuk tiang zong khan mipi ralrinnak tiang zong kha na van kan chimh ruah khawh deuh ahcun kan van na lawm ko hnga hei kha. Si ko. Ah, hmasa bik ah kan thei thei ding ka duhmi cu ma Chinland Chin State khi cu martial law ti i si timi a puang ciami si le hi ti ruahnak ah cun hlan lio ban nakin cu an hrang deuh te lai timi cu theih si. An hrang deuh te lai timi hi mipi cungah siseh an cian deuh lai kan ti lai. Sinan nihin ah kan zoh tikah an cian hlei maw? Ciannak hmunhma cu tah a kaupi in an tuah khawh maw? Ti khi kan zoh tikah an tuah khawh lo. Kaa khat lei ah nemi sumu yi kan ti ko. Hi ah hin cu tuah khawhnak ding ahcun atu cu a rak kaimi si. Ti cia bantukin vanlawng in a kan kah vanlawng in a ra tawnmi thaupu kan timi pawl nih hin ration hna vei hna cu tampi cu a phor kho lo hrimhrim. Minung zong khi tampi cu a phor kho lo hrimhrim. Nikum a rami siseh, tukum a rami siseh, kha bantukin ration le vei pawl hi a phormi an um theng lo. A kah bak in kah ding a rami hrimhrim kha tukum chung i thla hnih chung kha tampi an rak ko kha. 60 le voi nga hrawng kan tuahnak ah a ra. Thazaang kha a rak chapmi hi cutluk hi um lo. Tlawmte. I atu a ra ṭhanmi pawl zong hi kan zoh ahcun a dikah cu ration hi kum khat rei lo ni kum fur in khan a tanglei in cun ar chap ti lo kan ti hna. Zeikha hi tam nawn a phor i zeikha a ping. Atu ka chimmi hriam hi a phor pah hrimhrim lai. Phor lo cu a nga lo. Cutin cun a ra ṭhanmi si. Hi hna hi tluang tein Matupi biuha siseh, Hakha biuha siseh, an phan ko ahcun kanmah caah cun thinphang. Khua chungah duh tawk in duh deuh in an cawl deuh lai timi hi aa fiang. Cucaah cun hi an i timhmi Matupi biuha le Hakha biuha an phak lo kha, phakter lio lo kha a biapi taktakmi cu si. Cucaah atu hi ral hi kan i kahnak hi a rak fak ṭhan te lai ka timi cu si. Duhmi cu phakter bak lo kha kan duhmi si. Lamthluan ah vei piak ding cu kan i timh. Ah, Meindat lei in a rak kaimi pawl hi cu cutluk khi cu ka thei tuk lo nain laklawnak cu khika lei khi kannih khi ṭamha ti kan siang a si le Meindat tiang khi cu kan va phak kho bak lo. Meindat kan palet Palewa Matupi aa tongnak hrawng tiang khi kan va phakmi cu si. Va phak hmanh ah tlawmte lawng kan phak kho. A bik cu khika ummi pawl khi an si. Pakhat cu Pakhoku Ala a line tang hi tha than ko lai. A line van tlai i mipi nih khan ruah zia van kan thiam ta rih u law. Okay. A van lut ṭhan colh ko he. Tha ko lai. Eh nan thei ṭhan cang maw? Ah kan theih ṭhan cang Pu Ṭhet kan i lawm. Cu khakha Min Aung Hlaing ruang ah si hi hna hin lai zong. Min Aung Hlaing ruang sa zei. Cucu phakter kho lo bak cu kan i zuam mi su si le. Cucaah cun atu kan nih cu tuah hika hi cu kan pehtlaihnak khi a ṭha kan ti lai. CDF he kanmah CNA he kan le in an chuah pak ah hi ka um ciami CDF kan ti lai cu sizing pawl an hnu lei nih KKG nih a ra doih ve ka tin khan direct in kan tong cawh i kan le in Falam kan phak ter kho bak rih lo kan ti lai cu ni sarih ra chuak cang mi ni hi ne si ahcun nihin ni 16 maw si cuti cun phak ter lo cu kan duh asinain a phan hmanh ah a zei maw zat lampi ah khin hloh dih ding cu kan tuah tawn mi cucu kanmah kan strategy bak si. Ral cu hngak ding si lo va dawn hau dawn hau kan timi kha kha si le he chet kan i zuam le tutan operation ah hi cun ti khotok kan tuah lai. Zeidah kan cang lai ti cu kan thei lo i zumhnak nganpi he cun atu hi kan i timtuah mi cu si ko. Anmah zong cu hi lam hi an zumh an zulh lo ahcun tiin thi thi nunung khin a ra ve mi cu an si lai. A fak lai kan fak lai timi cu an i thei tuk ve. Lamdang in cu um ti lo. Cucaah a tuah tawnmi cu nizan tini Mindat zong khua zo law ka rak kai lai ti a rak kai hlan ah Mindat peng chung i vanlawng kha panga kha ra le cei lak i bom hi a thlak. Kha kha lampi rak kan bawh hna seh ti kha si. Asinain ka chim tawnmi a cung ral hi cu kanmah caah cun ṭihnung lo. A tang ral tu hi ṭihnung deuh kan ti tawnmi cu si. Thil hliam hi khatluk Thantlang kan kahmi nikum ah Lungkhar ah kan kahmi vialte a thimi hi hi ti taseten tuah ahcun kan um lo tluk kan ti khawh. Khakha si danya nga mi kan um. Khakha si a tang ral tu hi atu bantuk a rami pawl tu khua fak deuh in kan ruat i hihi si khawh chung Hakha view ha phakter lo atu view ha itin phakter lai phakter kholo nak i an tham hmanh ah an thazang an der thom hnu a phan seh timi hi kan strategy cu si tawn ve. Cu si kan phakter i lampi zeihmanh tuah lo in do lo in kah lo in civui zawh bantuk zawh te kan phakter sawng cu ka ti ma. Kha ni ni sumu je kha khuate an vak lai le an tuah dih. Kate kha an sining cu a si i zei paoh ral paoh ah hi cun a zei lampi zei lampi an ra zong ah kanmah caah a ṭhami pakhat hmanh um lo. Annih hi cu thlak phawt ko usih cu tluk an si lai lo ti bak lo ding. Thlacang an i chaknak thlacang ei le din zen le kon a rak phawmi pawl hitin cu a nga lai lo zawt sawsawh nga lai lo kan timi cu si. Hello. Kan i fiang lai. Si, avaya hoi le dang halen lu ve la le ma vial se o. Asia cun a puthet tutan ah hin mipi hi mipi zong si atutan hi ṭeihpuai ti ko su law tutan i ṭeihpuai an rak kaimi ṭeihpuai hi kanmah lei kap ah min min bunhmi nan nei maw? Cu ṭeihpuai ti phunphai min bunhmi min sakmi nan nei maw? Tite kha van hal ta ning a um maw? Cu bantuk a um lo. Min bunhmi ti bantuk hi tutan Sinain min bunh hi cu an hnu zong kha bunh nu law nan ti ahcun ruat i bunh ṭhan kho zong kha si ko mu. Cu bantuk. Keimah nih ka van atu i Kalaymyo lei in rak kaimi thawngpang kong ah khan teh zeitin kha kha lampi kan ralkap pawl anmah le hmunhma le ne hmunhma cio i an cawlcangh ning tete ah khan pehtlaihnak nan nei kho peng maw? Nan i chawn peng kho maw? I an cawlcangh ning kha thawng kan van theih ning ah ṭha ngai cio khan kan rak thei i kha bantuk zawn ah khan teh. Oh. Annih Kale in ni sarih an rak kai. Kale in Taingin an phan hlan khi khi sizing CDM pawl kha a ummi an si i Ani zong kha nizan tini te kan i tong le an kai. I anmah pawl ni thot hmasa kha hnu an an hnu le in KKG nih kha ra doi hna ka tin khan an tuah. Cu hnu i cu anmah pawl le MEPE an timi pawl kan si ve local defense force si ve. Cu hnu ah CNDF tu hi cu Kan dihlak in mah nih hmunhma cio ah khan hmunkhat tein khan atu khi kan va um dih. Kan ti lai. Tu kan nau le zong cu cu Tidim ram ah cun kha kha an ti le tu kha anmah he khan an i phomh cang. Cucu si le tucu Falam kuing hrawng kha lut khawh ding an i tim cuahmah lio. Cu si le hmunkhat tein kan kalṭi kan dohṭi pu tuai bak in khan kan tuah. Ane pakhat te cu ane che pakhat kan ngeimi cu tahchunhnak ah anmah sizing pawl an umnak hna kha an kah an kan an ra lawn tikah sizing pawl nih hi hi cu kan rian si ti lo kan i ling ti phun cu a ngah lai lo ral timi cu. Ke ci khi cu an ron hnu an ra le an hnu lei kha an ra doi hna ti bantuk kha bantuk si sing ve ah khan ti khawh ahcun khakha one comment kan ti lengmang mi cu si. Kan ram lawn cang le rei cang usih ti kha cu CG ahcun kha cu a ṭha lem lo mu. Kha bantuk pawl kha. Sinain ruat mi cu Pu Pawng si sing i tuah timi hi zeitluk dah a biapi timi hi tutan zong hi a lang ngaimi cu si. Mah le umnak cio, rei cio ti kha si le. Atu zong cu hika in CDF pawl nu cu atu ri khuadar mi zan an kah pa thluahmah. Kanmah he zong kha an i thawh ve. Hi atu an i kahnak zong kha an i thawh ve. Ka kip cu i zong hnawh cu a ṭha bikmi cu si ko. Cutin ka ti rong in hi ka a ra hnga ding pawl hi ka lampi a ra te lai timi CDF pawl cu cuka cu va ka ṭhial zong kha a hau hnga lo. Cuka cu an nih nih security ṭha tein ra lak ve lai. Cu phun cu si le atu i cu Pu Sisin hi cu chim ko ahcun kan hna ngam deuh kan ti lai cu teinak zong kan hmu deuh hrim lai ti kha kan i zumh ko hi. Siseh, Dr. Bawi nangmah seh hal ding na siaherhmi um si ahcun thawngpang kong he pehtlai in. Kan theih herhmi kha van chim pah viar cang ko le. Se tunai van chimmi one comment na van tinak zawn te kha van hal ka van in duhmi cu atu ah line hna hi a chia communication hna hi khatlei khatlei hi nan i chawn kho hna maw kah ding zawn anmah caan ram caang poah maw anmah nih maw an rak kah hna maw maw an in theihter ta nan in theihter hna maw kan kah cang hna lai ti bantuk ka bantuk pawl hna kha dah nan chim awk a ṭha ma ṭha lai dak le ma mu chim awk ṭha lo mi kan hal sual hna lai ti kan phang pah tawn le mu ral lio si caah hin kanmah nih cun an ra ti khan cun kan lung mitthlam kan rak suai ve le hitin te hna selaw hitin te hna selaw ti bawlung chuih zoh bantuk i a thiam ngai mi kan lawh bantuk khin rak thiam ngai ve tawn le mu ka khin drone hna in ziah an phomh hna hnga lo drone hna an phang an mang kho hnga lo maw a hmai cem motor khi kap hna seh an hnulei motor motor khi kap hna seh law kal kho ti hna hlah seh law phomh thluahmah hna seh ti cu kan duh tak bik si le tu bantuk pawl hna zeitin dah. Hello hello kalom. Zang nam tein kha pawl hna man kan chim pah ko chim awk that ahcun mu. Atu khi cu hika lei sising ye a ummi lan An line chat thei line rok hei. Si. An line man rawk ta ti ti than. Van lut than ko lai, van lut than ko lai. Lan sau in van hngah pah ko lai. Na van nih ter deuh le a line nih cet lo. Eh. Alai ni duh rua lo. Ni ni a cel duh lo tu. Alai alai ni duh rua lo. A lut than cang. Ah. Ah ka pe ko ne. Kan line kha kha a si le ko set te hi ani chon biak kho lo na kha si ton cu. Ah an hal mi kan ama ni pe tlai ngai ngai. Oh ma ti um bu khan von comment kai to ko mo di ka do ko na du cu. Le atu khi cu ralram ah khin ah ho kanmah zong siseh CDF pawl zong siseh an um taktak ti ah khi cun i chawn bia lo cu a nga bak lo mi khi si. I chawn duh lo zong kha i chawn kha hau cang. Har ve ceu ceu kah ceu ceu cang ahcun mu kha kha kan thei thiam ngai thei hau khi ka le ka cu arti kan timi cu luanti timi bak ahcun Cu bak cu a si i cucaah sisinge pakhat ah settuai khi a ṭha paoh ahcun sisinge pakhat ah cun ṭha tein i chawn i hnih timi hi atu ka chimmi atu hi cu kha bantuk kha a vum ṭhat deuh hlan lio bantuk kha si ti lo ee timi kha a si. Ka bantuk khan command and control lawng siseh zeizong siseh cucu a um tawnmi si le one command kan timi cu CA pakhat ahcun Khakhan a lusu tung a ho sin dah bia hi kan i fon lai timi comment kha a biapi ngai tawnmi cu si. Anmah le anmah kha kan i chawn ko tiah a si ahcun hi operation he khoika hi dah a donghnak kan i fon lai. A ho bia ah hin dah kan dih dong lai timi hi a vung her tawnmi si. Cucaah kanmah nih one comment tangah kan ti tawnmi khi a si i mipi nya kha cun ṭha tein an i hi ko an i cawh dih kan ti lai. Hitin chim ko usih law, CNA he si ahcun CDF Hualngoram ti bantuk zong Falam zong i tel ve, CNDF zong aw kha bantuk te kha atu khi an um i sisinge an tuahmi khi atu tiang hi cu command and control khi cu a tluang ngai in khan kan thei ko hi. Ṭha tuk kan i lawm. Pu Alak te van chap chuan awk na siaherh mi maw? Ah, si a tla van ka thei bak lo vai Thantlang lei hi te atu hi a van ṭhin deuh maw lampi hi maw focus deuh ti thlan lo ti Thantlang vanlawng bom nai hrawng thla ti maw Thantlang khuachung che ne. Oh, Thantlang hi tini khi cu vanlawng cu hi ka tiang kha a aw cu a ra le a kan thlak rua lai kan ti. A kan thlah hraw lo. Minmei hna kha a zang pah le mu. Cucu si i chim khawh si lomi cu an mi nih an strategy hi mawtawng hi tluk hi a rak kai tikah a kan kah khawh lo nak ding caah tiin vanlawng ka thlak hmasa ti kha si i Hakha hna an rak phan hlan chung hi cu kha bantuk kha thazaang kha a ngei rih ko ahcun a kan thlak ṭhan te lai ti hi kan ruah. Nizan te ni a cangmi mingdat zong kha kha thiamthiam. Tuni ah khan zan kha ceilak i thlak hna le atu i chauṭhu in rak kai cu ka ti duhnak cu lampi ah kan bawh khawh lonak ding ah thonglei bawmtu an um khawh lonak ding ah timi khi an ni hi atu hi an kalpi le an strategy dan cu si le hi Thantlang lei zong siseh cu Falam le Hakha kar zong siseh kha bantuk kha a kah piak te hna lai ti kha cu kan ruat. A cu lo cun nilan dang khi a um lo anmah caah. Hakha ralhrang ummi pawl nih khan an bawm lem lo. Palik Hakha palik camp kan lak lio zong kha Thantlang khuacung i ummi takung in zong kha zeihmanh an ra bawmh lo. Vanlawng lawng kha an i bochan le khakha cu a rak um ṭhan kho ti cu kan ni cu kan ruat. Tu hi ka chimmi a fiang maw aw? Fiang, fiang. Hmm. Second ilawm atu tuzan hi update atu bantuk na kan chimh khawhmi te kha mipi tampi zong nih update thar tete kha nang nangmah hmurka ngei van theih kha an i lunghmui cio i thil pakhat te atu za operation min kha ka van in halnak a ruang cu atu hi Timit operation kha mipi ramleng mipi kan ṭan tuknak nih khan tam tuk an bawmhchanh hna timi kan hmuh. Nak cu rian le kuan vialte kha kan in phihkhar khawh hna. Mipi kha kan ṭan tuk tikah rian le kuan vialte kha kan in phihkhar khawh hna tikah Nihin ni tiangin a hlei kha cu an va donh nak khan nihin ni tiang Thantlang te hna an luh khawh lonak an ral kan ralhrang pawl an thazaang a der thainak a ruang bik cu mah timit operation nih kan ṭanrualmi nih khan tam tuk ralhrang pawl hi lam a phih hna ti kha kan hmuh ning khi si. Le cucaah cun a min kan halnak a ruang kha tutan hi hiti cun zoh sawh awk nan ṭha lo. Mipi kan thawh rih a hau. Hi tluk i ṭeihpuai a ngan dingmi a lam caan sau i a kenkip i kah dingmi hi battak tein mipi kha kan ṭan rih kha a hauh caah khan a si khawh ahcun thaizan hmanh in i thok i a min kha van bunh i kha min tein khan tlang au i atu nan operation caan khan a herhnak kip ah ziankuan kha van in kuat khawh ṭhan na timit operation bantuk in khan riah a herh ning paoh in riahcaw le vei vialte zong kha a herh ning bang kan ralkap pawl chun zan i ral an doh cang caah khan kha vialte ca kha mipi he mipi sinah tlang van au ṭhan i battak tin 50 100 cio kan van sanh ṭhan kha a herh rua. Cucaah cun a min van bunh awk te kha um sehla van ṭha ngai hnga ti kha ka ruah caah khan a min ka nan sak cang maw ka timi ka si. Cu zawn ah cun zeitin comment tuah na duhmi aw van tuah ta. Ka lawm e, ka lawm e, cu ruahnak ṭha bak si. Oh. Hello. Hello, kan theih aw. Aw, aw, aw. Atu idea na vung kan pekmi cu cu bantuk idea cu kan duhmi cu si ko. Le kha zong kha atu nong kan chim kha a kha bantuk a ve ahcun a her ning khan ka a cunglei kha ka vun chim tawn hna lai ka timi ka si le. Si. Carry on hi baka khan ka ruat colh hna lai. Te kha cu kan leh ko lai mu. Siseh. Zeicahtiah cun biatak te i kan van emergency kan ṭan ṭhan ko lo ah khan cun vai ah kan ṭaihpuai khi kan ral tuk kha atu kha aa pehtlai thluahmah cang lai cu mu khi vial ra vialte khatlei khatlei rak kaimi vialte van ṭhuat peng dingmi kha si cang caah khan emergency in dawh kan thawh ṭhan hau ve cang cu ramleng pawl kha 50 100 tal cu kan van i thawh viar ṭhan hau cang cu. Kha caah khan a min te nan van bunh ah khan cun a min tein khan tlangtar kha kan van chiah lai le mah kha mipi sinah tlang kan van au colh ve ko hnga le ṭha tuk tawn te kha. Cima te kha kei zong van chim bet ka van duh ve ta. Si atu phun hika lei America na in cun atu hi hurricane ra an ti. Cu bantuk hurricane a min kha an van bunh i cu bantuk cu bantuk cu thli a hrang dingmi thli a hran ding ning zong kha an min hoih khan thlichia hrang lai ti bantuk pawl khi hopo nih khin mipi kha alert timi rak ralring cio ding khin rak timhtuah cio kha si i ka bantuk thli hrang lai ti ah khin cun mall atu i dawr vialte hi America hna hi khua caan ahcun vei ngakchia hna an lo ki kan ti tawnnak cu hi a hrang la ti bantuk ah khin dawr vialte thil vialte an cawk dih i i cawk um lo ding tiang khan long huar long huar bak khin thil vialte an cawk dih tawn. Le cutluk cun hi ani cu stand by khin ralrin khi an hmang. Le kan nih Laimi vialte hi ti bantuk zong ah khin daithlan nawn khin a si taktak bal lai lo cu ti bantuk khin zei ngai ngai caw liam lo i hei um khi kan hmang ngai le a taktak khi va chuak seh law ni hra ni kua ni hra hna khi cawl kho lo liang chuak kho lo khin um si law a cei ngai ngai ding khi cu a daithlami pawl kan si ko le mifim ram ah cun kha bantuk kha thil kha ralrinnak kha khi an tuah tawn le atu atu kan dirhmun hi atu hi operation hi hi min na man sak lengmang le operation min in kan cawl tikah hin tangka tampi a chuak tawn. Aho zong nih khan cu operation ah kai tel ve, cu operation ah kai tel ve, cu operation ah kai tel ve ti ka rak thawh, ka rak thawh, ka rak thawh ti operation kip i kan min ai telmi hi sullam nei tukmi si, man a nei tukmi si. Atu tiang Vaurawng tlang kan aunak lamtluan chungah hin kum hnih si cang i operation vialte lakah hrelh bak lo i a min ai ṭial pengmi, a min kan hmuh pengmi hna hi upatnak zong kan pek hna, a philh zong a chin zong kan i chinchiah hna i cucun kan thazaang taktak zong an si. Le cucaah tutan bantuk zong ah hin operation kha a min zong kha special min min bak zong kha an cawlcangh ning he ai tlak ning khan van but ni biatak te i tlak van au ṭhan i hi kan i riahcaw zong a hau. cucun zenkuan zong a hau cucun an herhmi phun zakip zong kha kha a si khawh chung mipi nih khan hi 50 100 cio tete kan thawhmi hi a rak ṭhahnem tuk mi khi si le kei le bang nih cun minung pakhat pahnih nih thong tangka thong hnih thong thum an thawh lengmang mi hi an hmai ka khap bak ti hna lo. Cunak cun a tho bal lomi hna hi tho dih hna usih law minung pakhat pahnih thong li thong nga an thawhnak hmanh khin hi minung tampi nih hin 50 cio thawh viar usih law cucu ve khi teinak hnga ding ca kan thazaang zong a si deuh lai ti khi cu ka hmuh ning si. Kha tiang kha kan phan kan phan kho bak lo. Cu tiang ah hin kan saduhthah a tlin lo cemnak pakhat cu mipi minung tampi thazaang kan dothlang thazaang an pek vaurawng zong thazaang kan pek nain mah khi bantuk tiang kan saduhthah ka cu a tling kho bak rih lo le cu minung tam deuh nih kan kan theih i i bikin kan kanmah vaurawng ka cu mipi cemmi kan si lo i kan dothlennak hi an an thinlung an hei chiah ve cu ti i an cawlcang kan cawlcang cio khi a herh tuk mi si. Khua caan tete khual ka va tlawnnak ah hin vaurawng a thei bak rih lo mi an tampi le mi cheukhat an hawi lila an timi hna cu atu tiang vaurawng a thei lomi hi cu hawi lungcan lo zei ruaram lo nan si ko cu ti zong khi an i ti le anmah le anmah khi mu a si zong a si taktak. Hi tluk in kan dothlennak a lin a sa cangmi kum hnih chung lam a kal cangmi zan chiar te din lo i thazaang a funtommi Vaurawng hna a thei bal lomi hna cu hi zei minung cazin ah khin rel chih awk kan tlak hnga maw ti zong khi nu an si ahcun vei vei pasal an ton lo zong va poi hnga hi maw pa an si ahcun vei nupi tong lo ding zong ah khin an i tlak ko lo hi maw ti zong kan chimmi kha um le cucaah cun kha bantuk kha a van biapi tuk. Operation nan timi paohpaoh ahhin cun si khawh chung cun kan min hi ṭial tawn selaw kha tete kha thazaang kha anmah zong thazaang a peknak lung zong a tho thazaang zong a tho cucun an herh haimi tete kha emergency in kan i pe colh kho hna i kha kha a herh tuk mi si te kha ka lung um bia te kha van chim duh ta ve kai kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, amin tu cu tu kha ah timit timit operation nak kha kanmah nih tihin kan hei phuah chop ko le a rem tuk cu mu. I le ting zong kha si ting hnih le ting kanmah nih kan hei sak top ko kha. Ting hnih le thong 20 bak pei chuak kha timit operation ak kan mu. Le tutan zong ah hin keimah i ka lung ummi cu vapual operation na kan ti hnga maw ka ti pah le vapual operation van min thawh nan duh le van i thawh le ni thawh lo kan mah nih kan i sak ko lai cu. A ti mit zong kha kan i sak mi kha si ko e kha operation min te kha biapi tak mi si. Mit operation kha cu vawrong nih khan bunhmi si ko lo maw kha? Timit kha kanmah nih bunhmi si aw. Oh. Yeah. Cu tin cun kha bantuk caah cun vun vun um law zeidah poinak cu um lem lo pi. Hei ti ko. Zing hu operation. Va va pual operation ka ti ko lai cu. Zing zing hu operation ti ding si tin cu. Ah, cu bang cu pei. Portrait nih kan van ruat la. Ah, nangmah nangmah nih van i thawh te ko la van ka chim te lo keimah kha. Ah, tu kha zing hu tlang ka hmuh bantuk eh kha. Ah, zing hu operation zong cu a tha ngai ve ko. Cucun zing hu operation kan han ti rual rual in ah, var operation zong tha ve ko. Ai khat ko zing hu zong tha tuk ko. Tidim peng ah zeitlang dah um kha? Ha? Tidim peng kha zeitlang dah um kha? Kennedy uh, zeitlang mi si ka? Um, Tidim tlang. An tu an rak kainak tlang kha. Kennedy. Tonzang khan mual lunglen ti mual lunglen hi si. Kennedy kha Tonzang lei tlang kha sama Tidim kha. Tonzang lei kha a um lo i ma tasau i tlang pawl kha zing mu zong cu tha thimthiam cu a rak phan te lai cu. Si. Pakhat khat min kan bunh tok te ko lai. Khonum tung operation man ti te COVID na. Ani sak mi tor ko he ka han chu. Man sak cio ko la tha cem kan thim te la. Vai ni khan kan mipi zong nih khan Comment kha van tuah cio law kha chungah kha tha cemmi thaizan ah kan van thim ti la le via draw lucky draw song kan tuah ti. Se amin kha kan bun amin kha khi zeicah tamai win si ca khan min kha biapi van phuah cio law kha khan via ong bali kan via kan ser te la le a tam cem me mu mi khan min kan sak te la thaizan ah van phuah cio. Okay. Ah, cuti si ahcun kain thai in hla fung khat te van kan sak piak ta law. Na van thut caan ah van in record ko seh. Siseh Pu ka lawm tuk. Mizo hla si lai i Cross Thu Coh timi hla si lai. Kei misual fel na reng nei lo Ṭawmkai lo le bawlhhlawh hi Krista thisen chuan silfai ka ni Aw ka ta na hlu chuang e Tling lo ber tling a min pom tu Zaangaihna khat in i Tawp cin nei lo i hmangaihna chuan tling ah min pom ta si. Sual phuar ah beidong a um mek te khoi lam tluang in zawh zel dawn. Aw tlai hma hian pan mai rawh lungngai chang vin i rum ṭhin maw Ṭanpuitu i zong ṭhin maw i phurrit zong te chawk turin hahchawlhnak i zong ṭhin maw Cross thu cho cross thu cho damnak nang le kei ta. Nun beidong a tui hang mek te lungngai ca va rum te u tui nung lui Krista hnen cu pan tui ha le to lo na tur cu khup soi te cu ti chak turi cross til ti thei na cho vuanin en tur dik tak Krista em ni cross tu chuan mi ti dang don si lungngai cha vin i rum thin maw Ṭangpui tu i zong thin maw i phurri zong te chawk turin ha i zong thin maw cross thu cho cross thu cho damnak nang le kei ta. Kan Lairam sual a tling mek hi khai ding le thei tu Ṭhalai Christian te Krista thisen a lei te Cross thil ti theina in thuamin kan rinchhan Alpha le Omega nehtu lal Messiah muang lovin i thok thuai ang u sual do ral bei zel turin sama chamai tur kan ni lo tho le Krista kan nei along kei ni song cross thil ti theina thuam kan ni Ṭhalai Christian te muang lo vin i thok thuai ang u sual do ral bei zel turin. Nangmah caang mei tur kan ni lo. Thong le Krista kan nei along kei ni zong cross thil ti theihnak a thuam kan ni. Ṭhalai Christian te. Ṭhalai Christian te. Ka lawm e. Kan lawm e, kan lawm e. Van mute van mute ta la. Min cu man phuah ṭhup ko hi le kei cu faruah thawh operation kai kai ham ko kha faruah thawh bantuk bak in tho viar nau si ti ka duh le kei cu. Ke thai na thiam tuk kan i lawm. Atu nai kha yang yang ma a sa deuh biak ku ma sa deuh nangmah hme ti kha ka fiang lo. Hmm. An kaan rak ang tuk ve le an rak sak tuk ve le na hmu hna lo le si. Khuaruahhar an rak sak. An duh tukmi hla si lo. Ya ya nan duh tukmi hla ma si. Nan min thla nan sak ah nan min nan chin le nan khua nan hmu lo le ar khong khi ziruang hla a khua nak a mi dai chin an ti le a theimi nih nan man ngak pawl. A tui tuk le ai chin le sak au. Mit chin pa bu te na van ak khuan za nuam ve me chu Dr. Boy. Oh si si si. Vete Betty te. Ka cu hla ka sak i ka mit ka chim ah khin a hla bia khi ka feel khawh na ma khi marang khin. Nangmah tho tho si ko. Oh mara khan oh ar zong khi feel ngai le mara a khi a mit a chim ah khan feel. Si si si. Ka thai te. Aw an chimmi vialte kha ka si ve ko. Mah ti viar khan ka um ve ko. Oh, man mak si. Mida bupi mida bupi hla sak cu khua kan hmu tuk tha lo te ko. Ote ote atu kan nih kan kan thilri pawl hna le bang khi mit van i chim bu te khin a feel kho ngai mu mipi cu zoom zoom in cun hi kan mah le kan mah hna kan hmu le makha i mit i perpur kan hmai kan i khap pa lo cu caan ah cun apati mipi si straight cung hei te bantuk pulpit cung pawl ah khan cun i au pa zong a ṭha rang cu kan mit nih hin thil tampi tuah khawh lo mu maka ca ai dang zoom ah kan mah le kan mah he kan i hmu le mit mit ai kan i khap lo foinak chim cun kan hla kan tuipi nak khin ka hal mi ka tunai u thai sak mi kha ya Hakha hrawng kan um lio ah kan rak uar tuk mi hla kan rak ngeih lengmang mi hla sele atu zing avan sak ruah lo pin kan lung zong leng ngai hi ni khua hi chia ni khua chu chia lo nan ruah surai tim pa lengmang khua dom pa le ma bora khe van sak le Laitlang kan ngeih ning hin ti de kan uar bak mi hla sa ko kha. Siseh. Ar khong ar khong min ai chin cu a hla kha bai hat tuk ruang a si an ti. Cucu le nan ni zong si ba ve a si ve fawn ko rua. Siseh Pu Ṭhet tu caan kan van pek rih lai aw. Pu Ṭhet atu hi kan caan a kal pah cang i na line van ṭhat ahcun a donghnak lei ah nangmah na sermi mipi sinah chim na duhmi van chim ta law donghnak lei ah caan kan kalpi ko lai cangin thaizan kha CYO na ti maw? Kha Dr. Boy nan i contract maw? Ti thaizan kha mino lei CYO nih caan caan kan hman pi te lai. Okay. Siahcun Pu Ṭhet kan van sawm lai i a sermi a van kan cah lai. Arfi na rel lai ma yang tuzan rel awk na nei maw? Okay. Sia Pu Ṭhet na sia herhmi te van kan cah la. Hello, tampi ka lawm. Ah, tu Vaurawng thihruaitu kan singer hna siseh, ram le miphun caah tiin atu i khuapau dothlennak aa thawk ni hin tiangah dongcat lo tein ram le miphun caah aa pemi kan mipi ramdawtu nan dihlak cungah nan rianṭuannak nan i pekchanhnak hi Pathian nih a lak in a siter hrimhrim lai lo. I atu kan dothlennak hi kan zoh le kanmah nih cun teinak lei hi kan panh thluahmah tiin khan kan i hmuh. Cucu kan mipi he kan ṭanṭi ruangah a si. Kan ram zo usilaw nihin ah a rawkmi ram le miphun caah thisen a luangmi an tam tuk cang. Ramtang thingkung tang mi khuami ram ah harsanak tong i ralzaam dirhmun i a ummi zong an tam tuk cang. Kha vialte ruat i CNF CNA nih cun kan miphun, kan ram, kanmah tein sersiam lawlaw a hau timi hi kan dirhmun pi si cang i kan i ser khawhnak ding caah kan ram a him a hau. Kan veng kho a hau. Cucu zeidah a si? Kan ralkap a thong a hau. Thon lawlaw khi a hau. Cun kan ram, kan miphun sersiamnak zohkhenhnak caah tiin a rau hlan ah Chinland, Chinland Council timi hi dir a si te lai le cu ahcun rian hi tampi a ra chuak lai. Nihin ah kan dirhmun-nak aa khat lei ah ram le miphun sersiamnak caah kan kehlei kut innsaknak kan i ken. Kan orhlei kut ralvengnak caah tiin meithal hriamnam kan i ken. Cutin cun rian hi dothlennak ti hi kan kalpi cuahmah lio a si. Ka chim cia bantukin kanmah tein i sersiamnak kan ti lio ah hihi sungzatlaknak kan phan sual ahcun mi hmai khah a si lai lo. Atu in mah tein khuakhan lairelnak kan timi hi atu bak hin thok hi a hau cang i thok zong kan thok ve cang i kanmah tein kan doh cang. Hihi alak siterat kan sikter sual lo a biapi ngaingai. Cucaah cun nam ahcun nam lawlaw. Tutan nih chance hi a khun i hi kan sung sual ahcun hi bantuk chance hi zeitik hmanh ah a chuak ti lai lo. Cucaah nihin ah vaurawng nan ti i vaurawng dothlenak zong kan ti kho. Nui u hlang ye timi cu a dong tiang in nam lawlaw a hau. Hihi kan tei lu ahcun kan Chin ram kan ngei kan timi zong a lak si dih lai. Chin miphun kan sinak zong zungzal in miphun dang saltangnak miphun kan si te lai. Kan ram zong khi a her lem lo, miphun zong hi a um khi a her lem ti lo. Cucaah kan dihlak i ṭangpi usih law a chiat maw kan purh, a ṭha maw kan purh. Kan va purh i kan kut chuak tikah a ṭhami chuak seh timi kan duhmi si. Cucaah a zei paoh siseh, nan fim thiamnak, Pathian nih talent an in peknak cio cio in khin ṭangpi cio usih law teinak cu kan hmuh hrimhrim lai timi zumngamnak he bia cah kan duh hna. Tampi ka lawm e. Kan i lawm tuk Pu Tuzan na van kan telpi khawh i i caan lakar te ah tutan operation kong i tlang au kan van thok cun tel zong na van kan telpi pah lengmang lai i a program zong kha hmun khat ah kan suai ṭi hna lai i zeiti bantuk in dah kan van au ṭi lai timi kha thaizing hrawng hrang ah maw aw atu zoom kan van dih zong hin van tang tau su law nangmah le kanmah kha van i tong tau su law mu i chikkhat te meeting van tuah tau su la ti kan bia kan van khiak law law lai. Yang yang siseh tuzan cu nangmah nih donghnak na kan tuah piak lai mu. Okay. Tuah cal lama. Ah tuah sehar bia hna na neih le van chim ve law. Okay, kan i lawm tuk hringhran tuzan. Pathian nih caan ṭha a kan pek le um ka ka puthet zong na kan ṭhutmi line ṭhat lo le rian tampi lakah caan na kan pek le kan i lawm tuk hringhran. Kan miphun nih nangmah bantuk pasal ṭha kan in neihmi hi kan in uang taktak. Bawipa nih nun khuasaunak le ngandamnak in chap chin lengmang ko seh timi kha van chim chih ka duh. Ram caah kan ram caah thlum al chin lengmang ko. Cun ka hin Vaurong team a bikin Dr. Boy, U Alex, Pu Mawi, Pu Thawng, cun Betty, U Thai, Biakku, nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlawn chuah hna seh, ram ca i pe chin lengmang ko. Cu lawng si loin a dih dongh tiang a kan zohtu, a kan share piaktu, cu lawng si loin chaw le va a rak thotu hna le arfi borbor a kan petu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmailei zongah nan thazaang rak chuah chin lengmang ko law timi kha van sawm chih kan duhmi hna seh kan i lawm tuk hringhran. Siseh law kan dinak kan kalter la le kan dihlak chun ṭha bang ṭha i cahnak ah kan orhlei kut clear in bye bye i tuah hna usih. Chun ṭha mang ṭha hna u law. Bye bye u.